Es peb ua neeg nyob, ua ntej peb yuav ua ib qho dab tsi los thov peb sawv daws ua zoo xav sab laj kwv tij tso. Yog hais tias lawv sawv daws pom zoo tag lawm, los yog hais tias yeej tsim nyog ua lawm tiag, mam li ua thiaj li tsis muaj kev vij sub vij sw ua npog los rau peb tsoom kwv tij. Vim rau qhov hais tias yog koj ua txhaum neej ces tsuas raug cem ib pluag xwb, tab sis yog koj ua txhaum dab lawm ces kawg tuag, vim lawv tsis txawj los nrog yus txuas lus, tsis paub los nrog yus tham. Yog li no, yog koj yuav ua dab tsi txog kev cai dab qhuas, koj yuav tsum tau xav maj mam saib mam ua, thiaj li tsis yuam kev nawb tsoom kwv tij sawv daws. Es yog li ntawd, zaj dab neeg ntawm no kuv kuj muab tshawb thiab sau tau ib nyuag ncua raws li nram qab no. Es thov coj caw tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom kwv tij sawv daws lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv lub kab ntu ob no seb ho yuav muaj lub ntsiab lus lom zem zoo mloog txawv txaus ntshai npaum li cas. Ua tsaug ntau. Nyob rau ib lub zos Hmoob, lub zos Hmoob ntawm no mas nyob ze rau sab ciam teb uas puab rau sab Thaib Nplog, ze rau Suav thiab kuj ze rau Phab Mab thiab. Lub zos Hmoob hauv no yog lub zos uas loj kawg nkaus li. Muaj ib cuab kwv tij xeem Yaj, mas yog ib cuab kwv tij uas huab vam ntws thiab coob tshaj plaws nyob rau hauv lub zos no. Muaj ib tug txiv tsev nws lub npe hu tias Soob Txhiaj no. Soob Txhiaj nws yog ib tug neeg uas muaj txiag nplua nuj, thiab nws tseem yog ib tug tswv zos kav tag nrho peb lub zos nyob ua ke ntawd. Mas tus yawg Soob Txhiaj ntawm no lawv cov kwv tij uas koom ib tug pog ib tug yawg mas puav leej yog tib co sib sib hlub, muaj nyiaj nplua nuj, tau ua nom ua tswv nkaus xwb. Tab sis thaum no yawg Soob Txhiaj nws muaj nyiaj heev lawm lauj, ces nws cia li rov qab tig los haus yeeb. Muaj nyiaj ntau muaj yeeb ntau, ces thaum xub nws mus ua laj ua kam mus saib laj mej pej xeem los txog mas sab sab tas zog li lim, ces txawm los muab me ntsis me ntsis theeb xwb. Tab sis ua mus ua los tom qab no cia li haus yeeb lawm lauj. Tab sis tab txawm tias tus yawg Soob Txhiaj ntawm no nws yuav quav yeeb los nws yeej tseem muaj nyiaj muaj noj muaj haus tshaj teb tshaj chaw li ntag. Nws txiv lub ntxa mas ua loj li loj xwb lauj. Nws muab nws txiv coj mus faus rau puag tim ib lub me nyuam pov roob. Thaum coj mus faus mas lub ntxa me xwb, tab sis tom qab no lub ntxa cia li vam loj zus loj zus lawm ntag. Saib ces yeej tsis khwv ntxa li lawm, thooj nkaus li ib lub me nyuam pov roob lawm thiab xwb. Nyob los muaj ib hnub os, yawg Soob Txhiaj no, nws muaj ib tug yawg cuav lub npe hu hais tias Laum Tshauv no. Mas yawg Laum Tshauv ntawm no nws yog ib tug kwv tij Hmoob xeem Lauj. Yawg Laum Tshauv no los nws yeej yog ib tug neeg uas ua lub neej kuj xwm teb thooj chaw thiab muaj noj muaj haus muaj nyiaj muaj txiag, yau zog los ntawm yawg Soob Txhiaj xwb ntag. Hais kiag hais tias yog tsis muaj yawg Soob Txhiaj ces tej zaum yawg Laum Tshauv ntawm no, tej zaum yawg Laum Tshauv no nws yuav tau los ua tus tswv zos kav tag nrho peb lub zos no los kuj paub tsis tau thiab. Mas nkawd ob tug yawg cuav ntawm no mas yeej sib raug zoo heev, niaj hnub tuaj haus yeeb ua ke xwb. Nyob los muaj ib hnub ces yawg Laum Tshauv txawm tuaj nrog yawg Soob Txhiaj haus yeeb. Yawg Laum Tshauv txawm hais rau yawg Soob Txhiaj hais tias, Au, cuav Soob Txhiaj na, kuv saib koj lub neej yeej muaj nyiaj nplua nuj kawg nkaus li lawm, tau ua nom ua tswv lawm ntag. Tab sis kuv ntsia los lawm mas koj txiv lub ntxa tseem nyob tsis tau zoo chaw na. Yog koj xav kom koj muaj nyiaj nplua nuj tshaj qhov ko, kom muaj tub mab tub qhe, nyiaj kub siv tsis tas ces kuv qhia rau koj na, kuv paub ib tug txiv yawg hauj sam mas nws muaj peev xwm tshem rau ntxa qhov chaw no mus rau qhov chaw uas yus nyiam ntag. Mas kuv twb ua los lawm na. Koj ntsia lub xyoo tas los no kuv tseem txom txom nyem ne, tab sis thaum kuv mus ntsib kiag tus txiv yawg hauj sam ntawd los mas kuv kom nws ua li ntawd rau kuv, tab sis tus txiv yawg hauj sam no hais tias kuv tsis tau txhim dua ntxa, ces kom kuv mus txhim kuv txiv lub ntxa tas tso lwm lub xyoo, nws mam li tuaj ua rau kuv no. Ces kuv txawm mus txhim kuv txiv lub ntxa tas xyoo no kuv tseem yuav npaj muab kuv txiv lub ntxa tshem coj mus nyob rau lwm qhov chaw lwm tus me toj no. Ab, yawg cuav Laum Tshauv, puas yuav muaj tiag li koj hais ko mas? Raws li kuv saib los lawm mas kuv txiv qhov looj mem uas nws nyob ntawd yeej tsis tshua tau zoo pes tsawg tiag. Kuv coj mus tso rau lub roob ib nyuag qis zog lawm, ces yus txawm yuav peem li twg los thiaj li siab tsis yeej cov uas nyob ob sab li tiag. Yawg cuav Soob Txhiaj os txawm hais li ntawd rau nws tus cuav Laum Tshauv. Ces yawg Laum Tshauv thiaj rov qab hais rau yawg Soob Txhiaj hais tias, Au, yawg Soob Txhiaj na, yog tias koj xav li kuv xav thiab mas, kuv xav hais tias wb cia li mus ntiav tus yawg hauj sam ntawd tuaj muab koj txiv lub ntxa tshem coj mus rau qhov me toj uas yus ntshaw thiab yus nyiam tshaj plaws xwb. mas thiaj li yuav yog ib qho zoo, koj puas pom qhov me toj twg zoo li mas? Ub, yawg cuav lawm tshauv los qhov me toj zoo mas, kuv pom ib qho mas zoo tas siab li ntag. Nyob kiag rau puag pem lub roob taub hau ntxhw pem mas nws muaj kiag qho su zoo nkaus li tus txiv caj ntsws ntag. Ntsia ntsoov tuaj mus rau peb lub zos ntawm no, mas lub roob ntawd yog lub roob uas siab tshaj plaws ib ncig ntawm cov roob ntawm no. Tsis tas li ntawd xwb los nws tseem nuam yaj lug thiab. Kuv pom tom qab no lawm xwb, yog tias kuv pom puag thaum kuv txiv tsis tau tuag mas ntshe kuv twb coj kuv txiv mus zais qhov ntawd lawm lauj. Nkawd sib tham li ntawd tag, ces ub txawm ua rau yawg Soob Txhiaj muaj siab lawm ntag. Ces tau kiag peb lub hlis tom qab los xwb lauj, yawg Soob Txhiaj txawm tuaj mus hais rau yawg laus Tshauv kom nkawd mus hais tus txiv yawg hauj sam uas yawg laus Tshauv hais ntawd seb nws pab puas tau. Mas tus yawg Soob Txhiaj ntawm no nws cov kwv tij yeej coob kawg nkaus li, tab sis nws yeej tsis qhia leej twg li na. Ces nkawd ob leeg thiaj li ncaj nraim tuaj mus rau ntawm ib lub vaj hauj sam uas nyob tsis deb tsis ze rau ntawd. Ces nkawd thiaj li tuaj mus saib kiag rau ntawm tus yawg hauj sam ntawd lauj. Thaum tus yawg hauj sam saib tag nrho xwb ces nws txawm hais tias, Ub, me tub na, raws li kuv saib mas koj txiv lub ntxa mas yeej siv tau lawm ntag, tab sis qhov yuav tim mas koj yawg lub na, koj yawg lub ntxa nej coj mus zais rau puag pem kaum hav xwb ne. Kaum hav xwb ces nej txawm yuav peem npaum li twg los nej cov xeeb leej xeeb ntxwv yeej siab tsis nto roob li tiag. Yawg Soob Txhiaj thiaj li nug hais tias puas muaj kev pab tau. Ces tus yawg hauj sam no thiaj tias, Ub, kuv pab tau na, kuv pab tau ntag, tab sis seb koj nyiam qhov twg. Yawg Soob Txhiaj qhia tsuag tsuag tag nrho rau yawg hauj sam ntau ntau ntiaj teb tag nrho. Yawg tias, Ub, yog qhov ko xwb ces 24 lag na, 24 lag nrov nrawj rau ntawm no ces kuv pab tau koj ntag. Qhov ntawm ko mas yog qhov me toj uas zoo tshaj plaws li lauj tub lauj. Ub, tus yawg hauj sam no haj yam hais cuab yawg Soob Txhiaj zog lawm thiab lauj. Yawg Soob Txhiaj tsis sab laj rau kwv tij li ntag, yawg los qhia tsuag tsuag yawg poj niam thiab yawg ob peb tug tub xwb ntag. Mas lawv cuab kwv tij koom tus pog tus yawg no mas yeej muaj txog peb plaub caug leej xeeb leej xeeb ntxwv tom qab no na. Tab sis muab hais los ces tus yawg Soob Txhiaj no yog tus muaj thiab txawj ntse dua ntais. Ces tus yawg Soob Txhiaj no thiaj muab kiag 24 choj ntiav kiag tus yawg hauj sam no ntag. Tus yawg hauj sam no thiaj tuaj mus txog ntua rau ntawm nws yawg lub ntxa, ces kom lawv tuaj mus khawb ntag. Lawv rho hlau khawb pig poog pig poog tag nrho ti nkaus nraim txiv txiag. Thaum no tus yawg hauj sam thiaj hais rau lawv tias, Li nej xwb tau lawm, tsuas yog pom daim txiv txiag xwb ces kuv ua tau lawm ntag. Mas tus yawg hauj sam no nws npaj ib lub kawm thiab npaj ib lub me nyuam hleb na. Tam sim ntawd xwb ces tus yawg hauj sam thiaj li muab kiag tau ib teg xyab mas xyov yog pes tsawg tus li lauj, ntau li ntau xwb ib teg ntsaws nkaus, coj los hlawv thiab ncho pag lug auv niab xwb ntag. Ces tus yawg hauj sam ntawm no nws txawm npais tsuag tsuag ib co lus hauj sam ntev loo li 30 nas this ntawd tag nrho ntag. Ces tus txiv yawg hauj sam ntawm no thiaj kom lawv mus muab daim txiv txiag ntawd qhib ntag. Thaum no lauj, yawg Soob Txhiaj thiab yawg Laum Tshauv nrog rau nkawd cov tub cov ki thiaj li los sib pab muab daim txiv txiag ntawd qhib plho. Ua li cas lawv yawg lub cev ces yeej tseem khov kho zoo li qub ntag. Lub ntsej muag ces khov mus ua zeb ua av tag tab sis mas yeej tseem ua lub cev zoo nkauj li qub, tsis pob tsis lwj tsis ntais li. Tib lub ntsej muag dub nciab ntag. Thaum lawv pom xwb mas twb ua rau lawv ceeb ib nyuag plhaw. Ces tus yawg hauj sam thiaj li muab kiag nws lub me nyuam hleb uas luaj nkaus li plab hlaub ntawd coj los qhib kiag, ces nws txawm phib txheev nws cov khawv koob ntag lauj. Txheev txheev nws cov khawv koob ntev loo ntshe muaj li ob xuab moos ntawd. Ces ua li cas lub sij hawm dhau mus ob xuab moos ntawd, mas tus yawg hauj sam yeej tawm hwv lug xwb ntag. Tib pliag ntshis ntawd xwb ces txawm pom kiag ib tug me nyuam kab npauj dawb lias ya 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 tawm plaws hauv lub ntxa hauv los ntag, los nkag plho rau lub me nyuam hleb uas tus yawg hauj sam txheev khawv koob ntawd. Ces nws muab kiag lub hleb ntawd khwb nkaus rau, muab kiag ob txoj xov paj daj coj los kis nkaus rau ntag. Ces thiaj li rov qab muab lub me nyuam hleb ntawd pov rhees rau hauv kawm ho, ho rov qab muab daim txiv txiag uas npog lub ntxa hauv khwb nkaus rau av npoog ua dog ua dig rau. Ces lub sij hawm no lauj, yawg Laum Tshauv thiab nws ob tug tub, nrog rau yawg Soob Txhiaj thiab nws ob tug tub, thiab tus txiv yawg hauj sam ntawd, lawv xya leej txawm mus rau puag saum lub roob taub hau ntxhw li yawg Soob Txhiaj hais lawm tiag. Mas lawv mus ntawd mas lawv nqa ib khub qaib dawb, ib tug me nyuam npua txaij, nqa nrog ncig mus tib si na, npaj ib pliag thiaj li yuav tau siv vim tus yawg hauj sam yeej teev tseg li ntawd lawm. Ces lawv tuaj mus ib hnub yuav luag tsaus ntuj ntag, ti nkaus rau ntawm lub roob taub hau ntxhw ntawd lawm. Mus saib kev cheeb tsam ze ntawd tag nrho ces nrhiav kiag tau qhov uas tus yawg Soob Txhiaj no nyiam lawm ntag. Ces tus yawg hauj sam laus ntawm no thiaj li muab kiag lub kawm uas nws ev ntim lub me nyuam hleb ntawd coj mus txawb ntua rau ntawm ib sab ces muab kiag ob tug qaib coj los hlais kiag caj pas, ua nws ob tug qaib mas nti plig plawg xwb ntag. Ces tuav nkaus lub taub hau ces ob tug qaib ob lub cev mas nti plig plawg, cov ntshav txaws txij li cas ces yuav tsum khawb kom txij li qhov ntshav txaws ntawd los xwb, thiab khawb me tshaj ntawd los yeej tau tab sis tsis pub khawb dhau qhov cov ntshav txaws los ntawd. Tua tag nrho ob tug qaib ntawd xwb ces tus yawg hauj sam no twb taws kiag ib tug tswm ciab, zom zaum quav tes quav taw thiab npaim tsuag tsuag ib co khawv koob hauj sam tag nrho. Ces tus yawg hauj sam no nws txawm nkaus hlo hlau thiab mus khawb pig poog ntag. Nws khawb nws ib leeg xwb yeej tsis pub leej twg los pab li. Khawb tsuag tsuag tib pliag tau kiag tib lub qhov ntxa, dav li ob dos ntev li tsib dos, thiab tob li ib txhais npab ntag. Ces tus yawg hauj sam no txawm muab kiag lub hleb ntawd coj mus log kiag rau lub me nyuam qhov ntxa uas tus yawg hauj sam khawb tag nrho. Ces thaum no lauj, tus yawg hauj sam thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob ntev loo li 30 nas this ntawd tag nrho. Ces nws muab kiag ib rab riam loj loj ntse ntse tas zog los muab tus me nyuam npua txaij uas luaj nkaus li plab hlaub ntawd teb riag rau ntawm qhov tsos ua nws tu nrho ua ob yas, ua nws mas tus me nyuam npua twb quaj tsis yeej tag nrho. Tog pem los yog tog nrad tseem tus tuam tab sis tus nyuam npua ces lub cev twb tu nrho ob yas lawm, ua rau ces ntshav tsuas ntxo tam sim ntawd xwb. Ces tus yawg hauj sam ntawd txawm muab kiag cov ntshav uas nyob rau lub tog taub hau coj mus si kiag rau lub qhov ntxa uas muaj lub hleb me me nyob rau hauv tag nrho xwb. Ces nws txawm pib npaim ib co khawv koob, pib npaim thiab pib muab av txhub lauj, npaim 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 muab av txhub tag nrho rau, tiav log thooj nkaus li ib lub me nyuam ntxa lawm thiab ntag. Ces lawv txawm rauv taws muab tus me nyuam npua ntawd noj lauj. Rauv taws tau muab tus me nyuam npua ntawd ua siav zog, lawv noj tag nrho tus me nyuam npua xwb ces ua li cas ntuj dub nciab tam sim ntawd ntag, cua nplawm ntws ho zoo li yuav los nag. Thaum noj tag nrho tus me nyuam npua ntawd xwb ces tus yawg hauj sam nws ob sab plab hlaub ces cia li mob lauj, mob heev thiab heev. Tsis paub hais tias xyov yog ua cas li lawm, cuag nkaus li leeg tu lawm xwb ces tus yawg hauj sam mus tsis tau kev li lawm lauj. Yog tso nws mus nws ces yawg hauj sam ces swb li swb lawm xwb thaum ntawd. Ces yawg Soob Txhiaj thiab yawg Laum Tshauv lawv thiaj li sib pab muab yawg hauj sam ntawd kwv los txog rau nram zej nram zos. Lawv rov qab los nyob ntsiag to tsis paub plaub mob dab tsi ntag. Yawg Laum Tshauv thiab yawg Soob Txhiaj ob tug ces luag ntxhi xwb, kaj siab lug thiab cia siab tias zaum no ces ntshe yuav muaj nyiaj lauj, zaum no ces ntshe haj yam yuav ua nom ua tswv loj thiab haj yam yuav muaj nyiaj tshaj qub lawm hov ntau. Tab sis ob peb lub hlis kiag xwb, ces yawg hauj sam uas mus ua khawv koob zaum ntawd tuag kiag lawm lauj. Ub, thaum tus yawg hauj sam no tuag kiag, nkawd hnov lub moo tuag tuaj txog nkawd, ces nkawd ntsej muag pib nphob lawm lauj. Yawg Laum Tshauv mas tsis tshua luag twg vim rau qhov hais tias tsis yog nws poj koob yawm txwv. Tab sis yawg Soob Txhiaj ces thaum no nws pib ntshai lawm ntag. Dhau plaws li ntawd los tau ib lub xyoos 12 lub hlis xwb ces yawg Soob Txhiaj pib mob lawm lauj, mob ib ce mas mob tiag tiag li lauj. Tsaus ntuj zog ces pib mob lauj, mob nws tej caj npab tes taw, mob kiag ntawm ob sab caj dab tes, ob sab caj dab taw, thiab mob rau saum taub hau, ob sab qab xib taws, thiab mob rau lub caj pas mas npaum nkaus li leej twg rho hlua zawm xwb ntag. Mob ces yog quaj lauj, thaum xub mas kuj uv tau thiab ua mus ua los tam sim no ces zoo li cia li thooj li neeg npab thiab neeg vwm lawm xwb lauj. Mob thaum twg tuaj mus mas yog quaj qw quaj qw xwb. Txij ntua yawg mob ntawd los tau ib lub hlis xwb ces yawg ob tug tub uas thaum ntawd nrog yawg mus ua cov hauj lwm ntawd txawm pib mob thiab ntag, mob tsuag tsuag tsis ntev li ntag, kaum tawm hnub xwb ces tuag kiag lawm lauj. Tuag kiag yawg tij xwb, kaum tawm hnub tom qab xwb yawg kwv tuag kiag lawm thiab. Puv tsug kiag ces tuag kiag tug, puv tsug kiag ces tuag kiag tug xwb. Ces lawv tsob kwv tij uas koom tus pog tus yawg ntawd cia li tuag tsuag tsuag npaum nkaus li qaib mob aws xwb lauj. Tus puv tsug kiag ces tus tuag kiag txhiab xwb ntag, tus tom no puv tsug kiag ces tus nrad tuag kiag txhiab xwb. Tab sis yawg Soob Txhiaj mas yeej tsis tuag li na. Yawg Soob Txhiaj ces yeej tseem mob ntsaj qaws li ntawd, ntuj kaj ces kuj nyob nyog mloog tos me ntsis thiab, tab sis lub hnub ploj ntais thaum twg lawm xwb ces yawg Soob Txhiaj ces npaum nkaus leej twg rho hlua zawm, es tes thiab taw ces twb yuav tu tam sim ntawd xwb. Ho nyob li ntawm yawg Laum Tshauv lawv peb txiv tub ces thaum yawg Soob Txhiaj lawv cov kwv tij mob mob tuag zom zaws li ntawd ces lawv peb txiv tub los yeej tsis txawv li thiab lauj. Yawg Laum Tshauv txawm pib mob ntag, pib mob yam tes yam taw, mob taub hau ntsia ntsees npaum nkaus leej twg rho tsuas npuj xwb. Mob tau xya hnub xwb yawg Laum Tshauv tuag kiag lawm lauj. Yawg Laum Tshauv nyuam qhuav tuag muab pam tsuag tsuag coj mus log tag nrho. Los txog tsev xwb, tub hlob tiam sis tuag lawm thiab. Ub, txawv kawg nkaus li. Lawv peb txiv tub ntawd ces cia li tuag sib lawg sib liag, tib lub hlis xwb tuag tag nrho ntag. Tab sis yawg laus Tshauv lawv pab ces ho zoo hais tias tuag yawg laus Tshauv lawv peb txiv tub xwb cov kwv tij ho tsis ua li cas. Tab sis nyob li ntawm yawg Soob Txhiaj lawv pab ces tsuas yog koom ib tug pog tus yawg ntawd ces yeej mob ya tes ya taw thaum xub, muab ntes mus ntes tuaj ces cia li tuag. Ub, ua li no ntau lauj, lawv mus nrhiav txiv neej txiv yaig tuaj saib tuaj kho npaum li twg los yeej nrhiav tsis pom saib tsis taus thiab kho tsis tau li lauj. Tus hais tias tim ub, tus hais tias tim no, ntshe tim nyuj dab npua tais, ntshe yog tim dab txeeg dab qus li lawm ua lwj ua liam. Tej tus tuaj ntsia ntsia lawv tias ub, li no mas ntshe tsis yog tim dab hos, ntshe nws muaj ib tug kab mob phab nyaj tawm tshiab zoo li no lauj. Ntshe cov no yog cov mob aws sau se neeg ntiaj teb ntag lauj. Tab sis ua li cas ho raug kiag rau yawg Soob Txhiaj lawv cov kwv tij uas koom tus pog tus yawg no xwb, lwm tus ho tsis raug li. Ces lawv yeej tsis muaj leej twg paub tias yog tim dab tsi li lauj. Thaum no tuag heev thiab heev ua rau yawg Soob Txhiaj lawv cov kwv tij ces khaub hlab tag, thaum ub uas yog ib co neeg muaj muaj nyiaj thiab heev heev tas zog, txawj ntse kawg nkaus li. Tab sis tam sim no ces mob los tau ib lub xyoo txwm nkaus no xwb ces lawv cov kwv tij ces khaub hlab tag li lawm lauj. Cov txiv neeb txiv yaig ces yeej tuaj ua neeb tsis so, tab sis yeej tsis muaj leej twg saib pom thiab ntsia tawm li. Ua li cas tom thawj tam sim ntawd luj kab ho tuaj txog ntua rau hauv lub zej lub zos no thiab lauj. Mas lub zej lub zos no ua cas yuav txawv ua luaj li. Nruas neeb mas yuav nrov npi nphi npha npha, peb plaub lub tsev nyob sib lawg sib liag li. Yog muaj tus sim yeej dab tsi tshwm sim tiag lauj. Luj kab os, tib tug tub hluas hnav ces khaub ncaws khaub khaub hlab tas zog, tsis muaj txog ib nkawg khau rau, plaub hau ntev ntev puag nram xwb pw, vim yog tsis muaj dab tsi txiav li. Ntawm nws ib ce tsis muaj txog ib yam dab tsi, tuaj tib tug fiav tes suj si tuaj txog ntua rau hauv lawv lub zos hauv no. Ces Luj Kab thiaj li mus xauj kiag lub tsev uas nyob rau pem toj pem no uas lawv tab tom ua ua neeb tas zog, nthe hnyav tas zog hauv li ntag. Thaum Luj Kab mus txog ntua rau ntawm qhov rooj xwb, ces twb muaj ib khub niam txiv tawm plaws hauv los thiab sib sib tham tias, Au, li no mas ntshe, kuv hais mas ntshe yeej tsis yog tim dab li lawm. Yog tim dab mas lawv kho npaum no yeej zoo lawm. Ntshe yog phab nyaj li kuv hais lawm xwb tiag ho tsis ntseeg kuv. Kho npaum cas los yeej tsis zoo li, yog ua neeb no xwb na. Tus leej txiv txawm hais li ntawd rau leej niam thiab nkawd ob leeg tawm hauv lub tsev hauv los pais lawm. Luj Kab ntsia ntsia, ces Luj Kab thiaj li mus khob khob qhov rooj, mas lawv lub qhov rooj mas yeej cuab nplib xwb. Tab sis nws mus khob khob ntawm ib sab phab ntsa, qhov rooj ntawd thiaj hais tias, Nej puas caiv los tsis caiv os? Thaum lawv pom Luj Kab hu li ntawd ces lawv txawm hais tias, Tsis caiv os, nkag los hauv tsev tau. Mas thaum no cov neeg uas tuaj ua neeb kho thiab tuaj saib no mas yeej yog cov kwv tij uas koom tus dab tus qhua ntag, tab sis yog cov sab nraud lawm xwb. Ces Luj Kab thiaj li txawm mus nrog ib tug laus neeg uas zaum nyob rau ntawm ntug cub tham hais tias, Txiv yawg, kuv yog ib tug neeg tuaj kev deb tuaj xwb tab sis ua cas, yog vim li cas nej lub zos no yuav txawv ua luaj li? Peb plaub lub tsev sib lawg sib liag no es yuav ntau nruas nphi nphi npha npha, yuav ua neeb ncaj rau tib hnub xwb, yog muaj tus xwm txheej dab tsi tiag tiag. Ces tus txiv yawg ntawd thiaj hais rau Luj Kab tias, Ub tub laus, tsis paub li, tsis paub hais tias yog tim li cas li. Tau ib lub xyoos no los ces tus yawg Soob Txhiaj no mas nws yog ib tug tswv zos thiab yog ib tug neeg muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau hauv peb lub zos hauv no. Xyov yog ua cas li lauj, yawg cia li mob ces yawg ob tug tub cia li tuag ces lawv tsob kwv tij no cia li mob zom zaws thiab tuag pawg pes lug. Tsis paub tias xyov yog tim dab tsi li lauj. Lawv cov kwv tij ces twb tuag tas ntshe muaj kaum tawm leej lawm, tsis hais tub hluas los yog cov txiv tsev li, tab sis cov tuag mas puav leej yog tib co me nyuam tub nkaus xwb. Luj Kab mloog tus txiv tsev no tham tag, nws mloog tau tias qhov xwm txheej zaum no cas txawv ua luaj li. Tib pliag ntshis xwb tus txiv neeb ntawd nqis neeb kiag los, ces lawv nug ces tus txiv neeb ntawd thiaj tias, Ub, tsis paub li na. Xyov cas txhua niaj txhia zaus kuv ua neeb tsis zoo li no na, cas zaum no kuv ua neeb mus es tsaus ntuj nti xwb, tsis muaj kev taug tsis muaj kev mus li. Ua ua tsis paub chaw mus ces kuv cia li rov qab nqis rov qab los xwb. Thov zam txim ntau ntau rau nej sawv daws na, kuv ces txuj ces kawg li no lawm xwb tiag. Thaum no Luj Kab thiaj li sawv tsees mus saib kiag tus yawg Soob Txhiaj ntawd tag nrho, mus noog tsuag tsuag nws tus mob tag nrho. Ces Luj Kab thiaj rov qab los nug kiag tias lub tsev no leej twg yog tus khov, rooj neeb ntawm no leej twg yog tus nres. Ces tus txiv yawg pas tas uas nrog Luj Kab ntawd tham thiaj tias, Lub tsev no ces tam sim no kuv yog tus khov lawm xwb tiag. tus nres ces yog kuv xwb. Mas tus txiv tsev ntawd nws yog Yawg Soob Txhiaj tus yawm yij. Ces Luj Kab thiaj hais tias, Ub, txiv yawg na, yog zoo li ko mas raws li kuv saib los no lawm, mas nws tsis yog tim dab tsi tab sis mas ntshe yog tim poj yawm txwv txoob lawm. Yog tias tim dab txeeg dab qus mas yeej ua rau thoob zej thoob zos lawm ntag, los yog tias kab mob lwm yam ces yeej mob thoob zej thoob zos lawm. Tab sis ho mob kiag rau tib co me nyuam tub thiab mob kiag rau lawv tsob kwv tij no xwb ces ntshe yuav tim lawv cov pog koob yawg koob, los yog hais tias pog thiab yawg niam thiab txiv tej qua ntxa qua tsev laus lawm ntag. Yog nej tsis xav li cas no, cia rau kuv mam li pab nej saib thiab soj ntsuam xyuas seb yog dab tsi tiag. Ces lawv thiaj li pe zom zaws lauj, Ub, tub lauj, yog koj paub li cas ces thov koj pab thiab lauj. Tam sim no ces ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, tsis pom qab ua li cas li lawm tiag tub tiag. Luj Kab thiaj rov qab los zaum zog tus txiv neeb pas tas ntawd lub rooj neeb, tab sis nws qib muag nti, pom nws cov ntiv tes ces tshee laim mos nyoos mos mos tib nyuag pliag ntev loo. Ces Luj Kab rov qab rua muag loo thiab los hais rau lawv hais tias, Ub, yog tiag na, qhov no mas tim poj yawm tswv txoob lawm tiag. Nej sim mus nug nej tus yawg Soob Txhiaj seb nws npuas tau ua txhaum dab tsi rau poj yawm tswv txoob. Kuv saib qhov no mas lawv qhia hais tias tsis yog, lawv tsob kwv tij no yawg ces txawm yog yawg koob lawm ntag. Lawv muab rhais chaw lawm na, lawv muab mus rhais chaw, mus nyob rau qhov chaw tshiab lawm. Ces thaum no mus nyob rau tus tswv tshiab ces lawv tsis pom zoo na, nyob nyob cia li tuaj txeeb lawv chaw ces lawv tsis zoo siab ces lawv muab lawv tus txwv zeej ntawm no ntes thiab khi cia txim txom lawm. Ces tus txwv zeej ntawm no tsis txaus siab, nws thiaj li los ua mob ua nkeeg rau cov xab leej xeeb ntxwv uas nyob rau tom qub qab. Ces thaum no lawv mam li mus ua tib zoo noog tus yawg Soob Txhiaj no lauj. Tus yawg Soob Txhiaj no ces thaum no sab sab tas zog, nws mam li qhia tias yog kawg ob lub xyoos tas los ntawd, nws thiab nws tus yawg cuam Laum Tshauv nkawd tau muab nws yawg lub ntxa khawb thiab coj mus hloov chaw nyob rau puag saum lub roob tsua taub hau ntxhw lawm. Ub, thaum no lauj, cov kwv tij mas paub li no ces lawv npau taws vog xwb, xav rho tej niag roob riag tej niag roob txuas rau yawg Soob Txhiaj taub hau xwb ntag. Ua cas ua dab tsi tsis sab laj kwv tij li, thiab twb ua tej yam uas loj tag npaum li no, muaj mob muaj nkeeg npaum li no, kwv tij tuag pawg pes lug no los yeej tsis qhia ib los rau kwv tij li lauj. Yawg Soob Txhiaj hais tias tau ho tsis qhia los ntshai ntshai cas lawv cem. Ub, tseem hais li ntawd thiab ces lawv haj yam npau taws lauj. Twb paub ntshai tias tsam lawv cem, ua cas ho mus ua, thaum ua yog tsis ntshai cas lawv cem thiab, mas lawv npau taws vog xwb. Ces lawv thiaj rov qab los fiv kiag Luj Kab peb choj ntag, Ub, me tub nawb, thov koj pab thiab lauj. Tam sim no tsob kwv tij no ces liam sim tag, tshuav ib nrab lawm xwb as, ib nrab ces tuag tag li lawm. Cov laus neeg thiab tseem ceeb txawj ntse zog ces tuag tag, yog koj txawj li cas los koj yeej meem pab lauj. Luj Kab thiaj hais rau lawv hais tias, Zoo li no mas, nej mus npaj ib tug hlau tshis, kub ntswj peb ntxeem na, ib khub qaib dawb ib tug npua txaij, thiab nrog rau ib lub pob zeb uas tsis txhob tawg li, los rau kuv, kuv mam li pab nej. Ces lawv thiaj mus nrhiav tsuag tsuag tau li Luj Kab hais los tag nrho ntag. Ces thaum no lauj, Luj Kab thiaj li los zaum kiag rau pem lub rooj neeb, tab sis nws ho zaum quav tes quav taw nyob rau saum lub rooj neeb xwb qi muag nti, muab cov tsiaj ntawd txhua tsav txhua yam coj mus cia qab rooj neeb pav tib si thiab khi txoj hlua tuav los rau ntawm Luj Kab tes. Mas ua ntej Luj Kab yuav ua li ntawd ces nws twb hlawv xyab hlawv ntawv rau cov tsiaj ntawd tag. Ces thaum Luj Kab rov qab los zaum quav tes quav taw qi muag nti ntawd lauj, Luj Kab thiaj li txheev kiag nws txoj khawv koob uas rho ntsuj tawm hauv lub cev. Thaum nws rho ntsuj tawm plaws lauj, ces nws thiaj li soj qab taug lw ncaj nraim mus txog plaws rau puag pem lub roob tsua taub hau ntxhw ntag. Ua mus saib ces lawv tus yawg koob los yog lawv tus yawg uas tus yawg Soob Txhiaj lawv coj mus log ntawm no ces ncaj kiag rau txoj sawv toj loj lawm ntag. Ub, zoo npim toj kawg nkaus li. Tab sis qhov uas loj tshaj plaws ces yog lawv ua txhaum txoj cai lawm. Yog tias lawv lam kwv lub cev nyoos nyoos tuaj mus faus rau ces yawg Soob Txhiaj lawv tsis ua li cas los mas ntshe lawv lub neej haj yam huam vam thiab muaj nyiaj txawj ntse ua nom ua tswv txhaj ntawd lawm. Tab sis lawv ho siv lub tswv yim uas hloov ntsuj, rho tus ntsuj tuaj mus faus xwb lauj. Ces tej tim tswv teb chaws ntawm no lawv tsis zoo siab lauj, nyob nyob lawv tsis paub qab taug hauv xauv dab tsi li. Tus yawg ntawm no cia li tuaj txeeb lawv chaw, txeeb lawv ciam dej ciam av nyob, ces lawv nplua taws lawv thiaj li muab tus yawg ntawm no khi tsim txom. Lawv muab cov txaug uas luaj nkaus li ib tug ntiv tes ntawd coj los ntsia tus yawg no ob sab caj dab tes ob sab caj dab taw, muaj ib tug ntsia rau taub hau ib tug ntsia rau caj pas, Mas nyob rau sab ntsuj plig no txawm lawv yuav muab tsim txom hnyav npaum li twg los yeej tsis txawj tuag li. Vim hais tias nyob rau sab ntsuj plig no mas txoj sia yuav nyob ntev dhawv thiab txoj sia yuav ruaj khov heev. Tab sis yog koj raug tsim txom lawm mas yuav mob npaum nkaus li koj nyob saum yaj thiab ntag, tsuas yog hais tias txoj sia tsis tu xwb. Thaum Luj Kab mus txog ntua li ntawd lauj, Luj Kab mus pom dheev li ntawd, lawv muab tus yawg ntawd ntsia rau tim ib sab phab ntsa zeb. Ces Luj Kab thiaj mus nrog cov tim tswv teb chaws ntawd sib tham. Ces Luj Kab thiaj hais rau lawv hais tias hnub no luag ntsuj tub ntsuj ki, me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv nyob tom qab tsis paub tab nog xaiv. Lawv tau ua yuam kev li ntawd lawm los thov Luj Kab tuaj lees thuv lees txim, es Luj Kab tuaj yeem muab ib tug txiv yawg yav tshis, peb ntxees kub peb ncau, ib tug txiv yawg tswb tuam yej, thiab ib khub niam nkauj dav dawb, nkauj qaib nkauj noog, tuaj txhim tuaj kho ntag nyiaj txiag xab ntawv npaum ub npaum no lauj. Rov qab tuaj txhim tuaj rub luag poj koob yawm txwv luag txwv zeej rov qab lauj. Ces thaum xub lawv kuj tsis tshua yeem thiab, tab sis Luj Kab hais mus hais los, Luj Kab hais tias nws yog tas neeg yaj ceeb ib tug cawm seej, Yaj Saub Siv Yis ntiaj teb, ces kawg rau Luj Kab lawm xwb. Cov yuav tuaj txog rau ntawm no, yog hais tias lawv tsis mloog yaj ceeb Yaj Saub Siv Yis hais thiab ces hnub qab nram lub ntsis muaj dab tsi tshwm sim los kom lawv txhob tu siab rau Yaj Saub Siv Yis. Mas thaum Luj Kab mus rau sab nruab yeeb no mus mas nws yog ib tug neeg uas muaj hwj chim, nws cev khaub ncaws mas ntsa paug xwb ntag. Ces thaum no lauj, cov dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd thiaj li nyoo thiab yees ua li Luj Kab hais. Ces Luj Kab thiaj li rov qab tso tau lawv tus yawg koob ntawd los, rov qab xa nws tus ntsuj duab ntsuj hlauv mus nyob nws qub teb qub chaw. Ces thaum Luj Kab rov qab los txog ntua rau ntawm nws lub cev, ces Luj Kab thiaj li kom lawv muab tus txiv laug tshim thiab tus npua txaij nrog rau ob tug qaib dawb ntawd tua. Ces Luj Kab thiaj li hlawv ib co xyab ib co ntawv ntau ntau nrog rau cov tsiaj ntawd thiab xa tuaj mus fim rau cov dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd. Ces txij ntua ntawd los, lawv tsob kwv tij ntawm no thiaj rov qab dim plho txoj kev uas mob yam tes yam taw thiab tuag npaum nkaus li tuag aw ntawd. Luj Kab ntshai nyob tsam lawv rov qab mus ua txhaum dua ib zaug ntxiv, ces Luj Kab thiaj qhia rau lawv hais tias, nyob rau saum lub roob tsua saud mas, nws tsis yog qho zoo npem toj na, nej muab nej yawg coj mus faus rau saud, ces thiaj li raug cov dab saud muab tsim txom. Mas saud yog ib thaj chaw uas dab nyob xwb, txwv tuag nthi tom ntej no txhob muaj leej twg ua ntxiv lawm. Thiab kom hais rau lawv paub hais tias txij ntua hnub no rau lawm yav tom ntej, mas txwv tuag nthi tsis txhob pub mus rhuav tshem poj koob yawm txwv tej me vaj me tsev, tsis txhob mus ntseeg luag lwm tus tej lus haub lus ntxias los tej yam tsis zoo, thiaj li tsis ua rau yus cuab kwv tij raug teeb meem li tam sim no. Qhov yuav muaj nyiaj nplua nuj txawj ntse, tsis tas koj yuav mus hloov koj niam koj txiv tej me qua tsev qua ntxa, qhov ntawd yog nyob ntawm koj tus kheej xwb. Koj xav kom koj txawj koj ntse, muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, ces rau siab peem koj tus kheej, tuav koj txoj hmoo thiab tswj koj txoj hmoo xwb. Yuav kho tau ces yog lub neej yav pem suab xwb thiaj li yuav kho tau. Ho nyob li yav tag los ces tsis muaj hnub kho tau lawm. Kom txij hnub no mus tseg ncua, yuav ua dab tsi los nco ntsoov hais tias yus muaj kwv tij, es sib sab laj kom sawv daws pom zoo, sawv daws nkag siab tso yuav ua mam li ua. Txoj kev vus loj vus khawb ua txhua yam, yam twg los yus xav tau tag nrho, muaj ntau npaum li twg los yeej tsis txaus. Yam twg los yus xav kom yus ib leeg tau tag nrho xwb, ces thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no tshwm sim. Ces Luj Kab os, thiaj li nrog lawv cov kwv tij nyob rau ntawm lub zos ntawm no tau ib lub hlis nkaus. Tom qab uas mloog tau hais tias lub zos ntawm no tsis muaj teeb meem dab tsi lawm, thiab cov kwv tij uas muaj mob muaj nkeeg ntawd los nws kuj zoo tag, lawv los kuj thim xav. Ces Luj Kab thiaj li rov qab taug kev tuaj mus rau sab hnub poob tawm ntawm lub zos ntawd mus, tuaj ntu zus rau puag nram no lawm lauj. Luj Kab tuaj tuaj tau ib lub hlis ntau, ces nws tuaj txog rau ib lub roob tsuas loj loj tas zog lauj. Luj Kab tuaj tau ntev lawm thiab ces nws tsis paub hais tias qhov chaw uas nws nyob ntawd yog nyob rau qhov twg lawm. Ces Luj Kab thiaj li nce lub roob tsuas siab siab no mus rau puag saum lub ncov tsua. Thaum nws nce mus nto plaws rau puag saum lub ncov tsua ces Luj Kab mam li ntsia pom puag nram ub deb kawg nkaus li lauj, twb pom tsis tshua tseeb, pom pom huab thiab muaj muaj iab oo, pom ib lub zos qaum tsev dawb vog puag nram ub tiag. Ces Luj Kab thiaj rov qab nqes roob tsua no los. Ua cas Luj Kab los los txog rau ib lub toj roob nqeeb nyob rau nram qab ke, mas muaj ib lub hauv paus ntoo. Lub hauv paus ntoo ntawm no yog ib lub hauv paus ntoo qhuav twb lwj tsis tsawv lawm. Lub roob nqeeb ntawm no ces lawv txawm muab hlawv lauj. Lawv muab hlawv mas cig nrov plawg nrov plawg tuaj mus xwb ntag. Lub kab twb mus ob peb ruam tom ntej lawm, cov nplaim taws kuj yuav tuaj ti lub pob ntoos ntawd tiag tiag. Lub kab hnov puj pauj puj pauj puj poog puj poog. Lub kab mam li saib no ua li cas muaj ib tug txiv yawg kawm dhia puj poog ncig lub hauv paus ntoo ntawd, dhia ob peb plhawv rau pem ob peb plhawv rau nrad, ncig lub hauv paus ntoo mus mus los los. Lub kab tej ntsia lub kab txawm xav tias, Ab, cas niag qav kaws no yog muaj tus sim zeej dab tsi tiag nws ho tsis khiav, nws pheej tab dhia ncig lub hauv paus ntoo ntawd ne. Lub kab twb rov qab mus kiag ob peb ruam nram hav, thaum no nplaim taws twb kub tuaj ze zog lawm, los ua cas tus txiv yawg kaws ntawd mas tseem dhia puj poog rau ntawd xwb. Lub kab thiaj rov qab lem fiav los saib kiag no, nyob rau hauv lub hauv paus ntoo dub hauv, los yog tias lub hauv paus ntoo lwj no, muaj ib niam tub qav kaws nkaum nyob rau hauv lauj, hauv ces ua ib lub nyuag nyuam qhov taub, tob li ob do rau hauv lawm. Ces tus maum qav kaws hauv, nkawd dhia tsis tau tawm los li lauj. Tus maum mas dhia nto tawm los ntag tab sis tshuav tus me nyuam dhia tsis nto, ces tus maum los ua siab tsis tawm li thiab, pheej tab zov tus me nyuam nyob rau hauv. Ces tus txiv yawg kaws ntawm no, nws thiaj li dhia ncig mus mus los los puj poog puj poog. Thaum lub kab pom li ntawd lauj, nws kuj ntxim hlub thiab ces lub kab txawm mus de kiag tau daim nplooj huab ncua, coj los muab kiag tus yawg kaws thiab pab niam tub qav kaws ntawd ntim nkaus rau hauv daim nplooj huab ncua. Ces lub kab thiaj muab nqa khiav sa lam dhau plaws lub roob nqeeb ntawd rau sab nrad, ti nkaus rau ib tug me nyuam kwj ha ntag. Lub kab thiaj li muab pab niam tub qav kaws ntawd coj los tso rau ntawm ib daim lag zeb du du tas zog. Tus maum mas yeej nyob tsis nrug rau ntawm tus me nyuam li, ho leej txiv ntsia ntsia ob niam tub tag, ces dhia dhia ob peb plhaw ntsia tuaj mus rau lub kab. Lub kab ntsia ntsia tag ces lub kab txawm los lawm. Ces ua cas lub kab los hla plaws tus kwj ha ntawd rau sab tod xwb, uas yuav mus rau nram lub zos ntag. Ces txawm los kev kob nag tshauv tshia tshiv ib vuag dhau plaws xwb ua li cas txawm pom kiag ib tug duab zaj sawv tsees txhos kiag lub roob sab nraum no, tus kwj ha nraum no, hla plaws mus ploj ntais rau lub roob tus kwj ha sab nraud lawm lauj. Ub, hlob luaj no lub kab nyuam qhuav pom zaum no thawj zaug uas thiaj li muaj cov duab zaj ntawm no sawv thiab hla deb tag npaum li no. Ces ua li cas lub kab mus kiag nram hav xwb txawm muaj kiag tus kwj ha loj tsawv lawm ntag. Tab sis tus kwj ha no mas ho tsis ntws los tav kev, tab sis nws ho ntws los raws txoj kev. Tus kwj ha ntawm no mas tib tug ntsuab xiab tsaus nti, pom cov nplooj ntoos hlav ncav tuaj mus rau pog tom plawv dej tag. Tej lub pas tuag ntsuab xiab, ntsia mus ntsia los lawm kuj txaus rhiab thiab. Tej tsev dej nkhaus cees ploj ntais puag nram tw roob lawm. Ob sab ntug mas muaj qhov zeb dhos daws xwb ntag. Ua li cas lub kab mus txog ntua pem toj xwb, pom ob tug txiv neej thiab ib tug poj niam los, mas tus poj niam mas ntoo hauv phuam qis qis tas zog, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob, tib tug chim chim quaj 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 qhov muag liab tag. Ho nyob li ntawm ob tug txiv neej mas yeej muaj ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag, hnav ob ce zam khaub ncaws txawv txawv tas zog. Lub kab tsis tau keev pom dua leej twg hnav khaub ncaws zoo li ntawd. Ob ce me khaub ncaws loj loj zoo li khaub ncaws Suav, tab sis ob ce me liab ploog cim hob. Ob tug me mas tham luag nqhuab npho thiab luag ntxhi los lawm, nrog rau tus me poj niam no. Lub kab ntsia lawm ces lub kab yeej paub hais tias ntawm no mas yuav tsum yog lawv tuaj mus yuav poj niam los ntag. Tsis li ntawd mas ntshe yog poj niam khiav mus niam tais rov qab tuaj tos tau los ntag lauj. Ntshe mag dab laug muab cem cem es tu siab ntag pob qhov no na. Ces lub kab kuj tsis hais dab tsi, lub kab zam kev rau lawv mus dhau, lub kab txawm rov qab tau hau ntsoov nce los rau pem lawv lub zos Hmoob lawm. Ua cas lub kab los txog ntua rau pem zos Hmoob pem no xwb, muaj ib lub me nyuam tsev tsis loj tsis me tab tom txaus nkaus rau ib khub niam txiv nyob, nyob rau hauv qab ke txoj kev los rau saum qaum tsev me ntsis. Lawv lub zos ntawm no ntxhab nplav, ces cov tsev nyob sab pem sab nrad tag txoj kev los mus nruab nrab. Ua cas muaj cov neeg tuaj ntsoov coob coob nyob rau hauv lub tsev hauv, ces lub kab txawm dhia dhia mus saib no ua li cas lub tsev no muaj ib khub niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab xwb, ntshe muaj li rau lub hli no xwb ntag. Tus poj niam kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj ntxiag thiab, tab sis nws tsis txawj hais lus. Ces tus poj niam no twb muaj me nyuam ob lub hlis rau hauv plab lawm, ho nyob li ntawm tus txiv, ces nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, tsis muaj niam muaj txiv los puag thaum me me lawm. Ces nws nrog niam hlob txiv ntxawm nyob xwb, mas tus txiv tsev ntawm no hnub nyoog ntshe twb ze 30 xyoo no lawm. Nws txom txom nyem ces lawv twb tsis kam yuav poj niam rau nws li. Twb ua neej los tau 30 lub xyoo no, nws ua ua teb yeeb thiab khaws khaws tau choj puav, Ces thiaj li coj mus yuav tau tus poj niam no los rau tus txiv tsev no. Niag txom txom nyem thiab tham tsis muaj ib tug hluas nkauj. Tsis tas li ntawd xwb los tej hluas nkauj nyob hauv zej hauv zos tsis muaj leej twg kam tham nws li. Ces cov niam hlob niam ntxawm no thiaj coj tus txiv tsev ntawm no mus yuav tus ntxhais poj ruam no lub zos sab puag nraud los. Mas tus txiv tsev ntawm no nws lub npe hu tias Thaiv no. Thaum lub kab mus txog ntua ua li cas, tus txiv tsev ntawm no nws tus me poj niam pw nrom ceeb nyob rau hauv tsev, tshuav txoj sia txoj pa lawm xwb, ua pa suj soom. Mas tus txiv tsev ntawm no quaj kawg nkaus li. Lub kab mus pom kiag tus niam tsev xwb ua rau nws ceeb ib plhaws, vim rau qhov hais tias tus poj niam, los yog hais tias Thaiv tus poj niam ntawm no, yog tus ntxhais puas tas lub kab pom uas raug ob tug txiv neej coj los rau tom kev xwb ntag. Ab, cas txawv ua luaj ne? Los yog hais tias tus puas tas kuv pom tsis yog tus no, ces zaum twb yog tib ce thiab xwb na. Lub kab hnav ob tug me niam tais sib tham nyob ntawm cov neeg coob coob sab nraum no hais tias, ua cas yuav hlub tus me tub ntsuag no ua luaj li os? Tus me tub Thaiv no twb txom txom nyem, yuav tau niag poj niam ruam ruam xwb los nkawd twb sib sib hlub kawg. Cas lub ntuj no yuav tsis muaj qhov muag kiag li, tseem yuav los dua rhe tus me tub no tus me poj niam mus thiab, es nws yuav cas txom nyem os? Ib tug tshwm sim teb ntua kiag hais tias, ab koj, ntshe nws yuav yog yog ntuj ua li lauj. Twb hnov hais tias ob peb hnub tas los ntawd, es Thaiv thiab nyab Thaiv nkawd mus txhom ntses puag nram kwj ha nrad na, ua cas txhom txhom ntses ib pliag, nyab Thaiv hnov txias zias ntawm nws taub plig no nws so zog ua cas yog ib tag ntshav. Ces nkawd ntshai nkawd twb los tsev lawm, tab sis puas tas nkawd tseem mus ntxhua khaub ncaws nram niag kwj ha qub thiab. Ces lub niag caij no los nyab Thaiv qaug qaug qav tas zog, nkawd mus ntxhua khaub ncaws es Thaiv twb kom nws nyob pem pob zeb xwb, ho Thaiv ntxhua khaub ncaws xwb na. Ua cas nws txawm ib nyuag nqis los ntxuav muag xwb, nws cia li nplees tawb poob rau hauv hav dej. Thaiv mus muab tau los ces twb tsis nco qab li no lawm xwb, yeej tsis yog ntuj ua li os. No ces ntshe yog zaj muab lawm xwb lauj. Ob niag pog laus sib tham sib ntxhi li ntawd, lub kab thiaj li txim zog ntawm cov neeg coob coob nkag plho mus rau hauv tus tij laug uas tab tom quaj quaj ntawd. Lub kab mus saib kiag ua li cas tus niam tij ntawd tseem ua pas suj soom thiab. Lub kab thiaj mus npuaj kiag xwb pwg tias tij laug yog ua li cas. Ces tus tij laug ntawd yeej hais tsis tau lus li, quaj li quaj tias yeej hais tsis tau ib los rau Luj Kab li. Thaum no lawv txawm ua npaum li cas los yeej tsis hnov li lawm, zoo li txoj sia txoj pa ces yau lawm zuj zus xwb. Mas nyob rau pem hauv plag ib tug txiv neej yeej tseem ua neeb tas zog ntawd ntag. Luj Kab ntsia nkawd lub tsev cuab yeej cuab tam ob tib lub me tsev me me, muaj ob lub lauj kaub, ib lub lauj kaub mov, ib lub lauj kaub zaub, ob lub tais, ob lub phab thiab ob rab diav xwb, ib rab taus, ib rab txua thiab ib rab riam. Tsis tas li ntawd xwb, lub tsev no tsuas muaj ob lub tog, txhua yam ces tsuas muaj txaus nkaus nkawd ob leeg xwb. Ntxim li nyuam qhuav los tsim neej tshiab tshiab es twb tsis muaj txog ib yam dab tsi li. Muaj ib daim pam qub qub ntuag ntuag tas zog coj los pua, ho ib daim pam qub qub nyias nyias coj los rau nkawd vov xwb. Twb tsis muaj hauv ncoo, lam muab tej me khaub ncej khaub ncaws coj los ua hauv ncoo pw xwb. Tus me tij laug Thaiv ces quaj quaj tas zog hu tias, Koj niam, me koj niam poj awb, ua cas koj tseem zoo li no lawm thiab? Sawv rov qab los mog, yog koj tsis sawv rov qab los ces ntshe kuv yeej tsis paub ua neej nyob li. Tus tu siab tas zog. Tib pliag ntshis ntawd xwb ces cov neeg txawm mus tsev sib zog lawm, thiab tshuav ob peb nyuag leej uas yog cov pog laus yawg laus uas pom nkawd ib khub niam txiv no hlub hlub nkawd thiaj li lam nrog tus me tub zov. Ho tus txiv neeb uas tab tom ua neeb ntawd ces yog tus tub ntsuag ntawd tus txiv ntxawm xwb. Tus txiv neeb nqis plho neeb los, ces tus txiv neeb fiav taub hau nto xwb ntag. Ub, tsis tau li me tub, nej tej me nyuam ua dab tsi tsis xyuam xim dhau lawm ne? Zaum no muaj tej teeb meem zoo li no tshwm sim seb xyov yuav ua li cas li lauj. Koj txiv ntxawm ces kawg txuj li no lawm a tub, caum tsis tau li na. Tus tub ntawd ces quaj thov quaj thov tias, Txiv ntxawm, koj txawj dab tsi los pab thiab os. Tam sim ntawd xwb ces nws tus poj niam siav twb tu nrho lawm lauj, tsis ua pa li lawm. Ces tus txiv neeb no thiaj hais tias, Tub, cawm tsis tau lawm mog, es ua ib siab. Txiv ntxawm mas coj koj mus nrhiav dua poj niam tshiab nawb mog. Leej txiv ntxawm ces lam hais li ntawd kom leej tub lub siab kaj. Nws yeej paub zoo nws tus me poj niam, ces yeej tsis nyiam tus me tub ntsuag no kiag li. Tab txawm hais tias tus me tub no yuav yog nws tus tij laug tus me nyuam xwb los xij. Luj Kab pom li ntawd nws kuj tauv tsis tau nws lub kua muag, nws thiaj li mus tsa hlo tus tij laug ntawd sawv thiab hais tias, Sawv tij laug, cia rau kuv mam li ua yog tus los pab koj. kuv mam li sim kuv cov txuj seb puas yuav pab rau koj, es txhob quaj nawb mog. Thaum Luj Kab hais li ntawd tag nrho xwb mas cov neeg ntsia zom zaws tuaj mus rau Luj Kab. Ces tus txiv ntxawm ntawd mam li hais tias, Ub tub, koj tsis yog neeg nyob hauv zos no sav puas yog? Yog kawg mas, kuv tsis yog cov neeg nyob hauv lub zos no. Kuv tuaj kev deb tuaj, kuv nyuam qhuav tuaj txog ntua no xwb. Luj Kab ces xav qhia qhov teeb meem xwm txheej puas tas rau lawv paub los ntshe yuav yog ib qho tsis ntsej tsis muag, qeej hnov qeej lov, nruas hnov nruas tau qhov, ces Luj Kab thiaj li ua twj ywm khaws cia rau hauv nruab siab thiab hais tias, Tam sim no tus me niam tij no ib pas twb nqus tsis tua lawm, lub cev pw txias zias, tab sis nej txhob maj muab tus zam ua pa ua xaus rau nawb. Nej tos hmo no rau tag kis kaj ntug, lub hnub tawm plaws tiam npoo ntuj xwb, yog hais tias tus me niam tij no tsis xeev tiag tiag lawm ces nej mam li muab qeej ua nruas ua paj ua xaus, es cia kuv sim sim kuv li txuj seb zoo li cas. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Luj Kab hais tias, Ob me tub lauj, seb koj txawj li txuj li cas ces koj yeej meem ua kom kawg koj peev xwm lauj, kom txias ntshav peb yuav nqa, txias ntsis peb yuav ris. Txawm yuav tsis ua ib pob ib thooj ev rau nraum nrab qaum los yeej yuav nco thiab cim cia rau hauv nruab siab mus tag ib sim lauj. Tus tij laug ntawd ces xaus caug ntua hauv av thiab khawm nkaus Luj Kab sab plab hlaub hais tias, Me kwv lauj, seb koj txawj li cas ces yeej meem pab tij laug thiab. Tus tij laug quaj li quaj xwb yeej hais tsis tau ib lo lus meej li. Luj Kab thiaj li hais tias, Txhob quaj lawm tij laug, cia rau kuv mam li ua kom kawg kuv peev xwm seb zoo li cas. Luj Kab os, thiaj li kom lawv nrhiav kiag tau ib txoj khaub hlab liab liab. Luj Kab thiaj li muab coj los khi nkaus rau tus niam tij ntawm no tus ntiv tes ntawd, mus rho kiag tau ob tsob dos thiab ob tsob zaub txhwb coj los rau tus niam tij no tuav kiag ntawm nws sab tes. Ces Luj Kab thiaj li hais tias, Nej saib kuv lub cev nawb, pas tas mam hais li tab sis yog hais tias kuv tsis tau tsim los ces txawm yuav peb plaub hnub los nej tsis yeem coj tus niam tij no coj mus zais ua paj ua xau li. Txawm nws yuav lwj yuav tsw los cia nws lwj nws tsw rau ntawm no, yog hais tias kuv tsis tau xeev los mas kuv yuav zaum ntawm thaj chaw ntawm no xeev kuv cov khawv koob. Nej saib kuv lub cev tsis txhob pub aub los yog miv los mus hla kuv lub xub ntiag li. Ces lawv thiaj tias ua li ntawd mas. Ces Luj Kab lauj thiaj li zaum kiag quav tes quav taw rau ntawm tus niam tij ntawd ib sab. Ces nws txawm qi muag nti lawm lauj, qi muag nti xeev kiag nws cov khawv koob ntag. Luj Kab os, tus ntsuj plig tawm plaws hauv nws lub cev, soj qab taug lw kiag lauj, raws kiag peb tug pas tas ntawd cov ntxhiab ntag, mus ploj ntais rau puag nram qab zog. Nram qab zog mas muaj ib lub pas dej ntsuab xiab ntag vom xwb ntag, kuj tsis loj pes tsawg thiab tab sis mas lub pas dej ntawm no ces yeej yog ib lub tob tob tas zog ntsuab xiab tsaus nyos rau puag hauv ub lawm, luaj nkaus ib lub pas ntses ntag. Luj Kab thiaj li xeev tsuag tsuag nws cov khawv koob ploj ntsis rau hauv lub pas hauv. Ua li cas Luj Kab tshwm plaws nyob rau ib lub ntiaj teb tshiab. Luj Kab tuaj nrog huab nrog cua xwb ces tuaj ceev li ceev xwb. Tuaj txog rau sab yeeb ceeb teb no, kev ces tho tog puag tim ub lawm xwb. Luj Kab ces ya nrog huab nrog cua, ya luj li, yam li tus poj duab tuaj mus lawm xwb lauj. Luj Kab tuaj mus mus txog ntua rau puag hauv sab yeeb ceeb teb no, ces Luj Kab tso sa ntws hu ntag lauj, khiav thiab hu hu hu. Luj Kab tuaj mus ceev tshaj li lawv peb leeg ntawd lawm. Luj Kab tuaj mus caum tau nyuam qhuav los txog tau ib tog kev xwb, ces Luj Kab thiaj li mus tav kev kiag thiab hais tias, Ob leeg kwv npawg, tos tso, kuv muaj lus xav nrog neb tham. Ub, thaum nkawd pom dheev Luj Kab xwb ces nkawd ceeb plhawv lauj, vim nkawd twb ntsib Luj Kab nyob rau saum yaj ceeb saum no, tab sis nkawd tsis xav hais tias Luj Kab yuav yog ib tug neeg muaj txuj. Ces muaj ib tug txiv neej ntsej muag ntxhib zog ntag, nws thiaj li nam ntiag los hais tias, Leej kwv tij, koj muaj dab tsi xav nrog wb tham? Hnub no peb tus tub mus yuav tau nyab los, wb tsis xav kom muaj dab tsi khuam tom tog kev. Yog koj muaj dab tsi xav nrog wb tham ces nrog wb mus kom ti tsev tso peb mam li sib tham. Ces Luj Kab thiaj tias, Tsis tau na. Neb puas paub hais tias neb twb nyiag coj luag ntsuj nyab saum yaj ceeb los lawm, neb ua xaum coj kev cai no? Ces tus ntxhib zog ntawd thiaj hais tias, Wb tsis tau nyiag leej twg ntsuj nyab ntsuj ntxhais, qhov no wb tuaj mus yuav raws kev raws cai xwb lauj. Koj yuav zam ces zam na, koj tsis zam koj tseem los iab hiam wb li ko thiab wb tsis txaus siab no ho. Luj Kab thiaj hais tias, Ob tug kwv tij, neb hais tias neb tsis tau nyiag luag ntsuj nyab, tab sis luag lub cev nkaum xwb nyob rau saum yaj ceeb twb mus ciaj lawv dab lawm, mas neb yuav coj tsis tau na. Wb twb tsis yog cab tsis yog chua, peb yeej cog lus ruaj thiab teem lus khov lawm. Nws yeej kam nrog wb los wb thiaj li coj nws los. Wb twb tuaj ntaus cim 30 hnub nram ntej ub lawm. Yog li ntawd hnub no txog rau lub sij hawm wb tuaj teem nws tseg, wb tuaj coj los xwb txhaum qhov twg? Luj Kab thiaj hais tias, Li ko mas tsis tau na. Neb puas paub hais tias neb ntaus cim rau tus neeg uas muaj txiv lawm? Neb sim saib nws saib mas, nws tes lauj tseem nqa rawv yaj ceeb li khoom noj, tes xis tseem tuav rawv ntiaj teb li khoom siv. Qhov no txhais tau hais tias nws yog neeg muaj txij muaj nkawm lawm. Neb nyiag qoob nruab txhab deev paj nruab paig, neb txhaum txoj cai neb puas paub? Me niam tij, koj yeej yeem nrog nkawd los tiag tiag li nkawd hais los, los yog hais tias nkawd quab yuam koj los xwb? Ces tus niam tij ntawd thiaj li teb kiag hais tias, Ub, leej yawm dab nawb, kuv yeej tsis kam nrog nkawd los, tab sis nkawd muab kuv quab yuam los lawm xwb. Yog koj pab tau no ces thov pab kuv rov qab thiab lauj, kuv nco nco kuv leej txiv li. Ces Luj Kab thiaj tias, Neb hnov tseeb puv neb ob lub pob ntseg lawm puas yog? Tam sim ntawd xwb tus laus zog thiaj hais tias, Txawm yog li ntawd los wb yeej tsis txhaum vim rau qhov tias wb twb ntaus cim tag lawm. Ces Luj Kab thiaj tias, Yog li ntawd kuv ntaus cim rau neb, es ib lub hlis tom ntej no kuv tuaj coj neb mus nrog kuv nyob, mus ua ob tug neeg siv rau kuv, neb puas kam mas? Kuv los yeej ntaus cim tau rau neb ib yam nkaus thiab na. Ces tam sim ntawd lauj, tus tub hluas uas yog tus yuav tus poj niam no thiaj li npau taws vog thiab tias, Koj zam kev ces zam xwb nawb, yog koj tsis zam kev ces wb muab koj dam tes dam taw coj mus ua ntxuag cawv kiag xwb no hos. Kuv pom xeeb yog tag neeg yaj ceeb ib tug cawm seej, Yaj Saub Siv Yis lawm. Kuv pom xeeb tuaj txog rau hauv no lawm, kuv yuav tuaj coj kom tau luag ntsuj nyab ntsuj ntxhais rov qab. Yog tias neb tsis tso los, neb yuav muaj cuaj lub pob los kuv yeej muaj yim lub khaws thiab ntag. Txawm neb yuav ua tau cuaj tus zaj txwg yim tus zaj laug los kuv yeej yuav muaj cuaj lub vos tooj yim lub vos hlau thiab. Txawm neb yuav ua tau dej hiav txwv dej oob dej nam los nyab los txheem los, kuv yeej yuav ua toj roob zeb roob tsua los kem los thaiv thiab ntag. Yog neb tsis xyeej kuv iab los kuv yeej tsis xyeej neb daw. Neb ua nyuj tuaj ces kuv ua nees tos thiab xwb ntag. Tam sim ntawd xwb tus tub hluas uas yog tus yuav tus nyab ntawd nws thiaj li nam ntiag los rau ntawm Luj Kab, los yuav luag txog Luj Kab xwb, ces ua li cas tam sim ntawd xwb pom cig ib teg liab ploog nrov rheb ntwg ua nws av txaws lug tam sim ntawd. Lawv cov nyob rau pem zos ces tam sim no mas ntuj los nag loj heev li, nyob nyob xob cia li tua ib teb rau lub pas dej puag nram qab zog, mas nws tag nrho lub zej lub zos ntawd yeej hnov thoob plaws. Thaum no nyob rau hauv yeeb ceeb, ces twb yog Luj Kab txheev toj khawv koob twv xob lawm ntag. Xob teb tua tuaj mus nws yuav luag raug tus me tub ntawd, ua nws cov av mas ya txi nqug ncho pa lug, ua rau nws thim kiag rov qab xwb lauj. Thaum no ua rau nkawd mas ua pa tsis sib haum tag nrho, ces tus laus zog ntxhib zog ntawd ntsia mas ntxim yuav yog tus neeg ntawd los yog tus tub hluas ntawd tus txiv ntxawm ntag, thiaj hais rau tus tub hluas zaj liab ntawd hais tias, Ub, tsis tau lawm na me tub na, yog hais tias zoo li no ces kav liam wb mus tsev tso. Ces kav liam wb mus tsev tso, muaj dab tsi mus sab laj rau koj txiv tso. Txaus tuaj dua los mam tuaj, ho tsis txaus tuaj los kav liam lauj, vim luag txuj heev dhau lawm. Ces tus tub hluas zaj liab ntawd ua qhov muag quaj les rau Luj Kab thiab hais tias, Koj tus ntawm ko koj heev kawg nkaus yom. Koj muaj peev xwm tuaj caum thiab txeeb kiag kuv poj niam ntawm kuv xib teg mus ntag. Koj thiab kuv wb li teeb meem mas tsis tau xaus li no yooj yim na. Ces ob tug tub hluas zaj ntawd thiaj li zam zog lug zog ntawm Luj Kab ib sab mus lawm. Luj Kab os los tuav nkaus tus niam tij tes txheev kiag nws txoj khawv koob, zais roj zais hneev rov qab lauj. Luj Kab thiaj li coj kiag tus niam tij li ntsuj rov qab coj los puab kiag rau nws lub cev. Li cas Luj Kab rua kiag qhov muag los, twb kaj kaj ntug lawm, tab tom tav caij uas hnub tawm plaws rau puag tim npoo roob ntag. Luj Kab siv sij hawm mus ib hmos kaj ntug plaws. Thaum Luj Kab rua kiag qhov muag xwb ces ua cas tus niam tij ntawd twb rov qab ua pa suj soos lawm, tej ib ce uas txias zig zias rov qab sov tuaj mus. Ub, thaum no lauj, ua rau tus tij laug ntawd rov qab zoo siab. Luj Kab los txog ntua rau ntawm tus tij laug thiab hais tias, Tij laug, koj tso siab tau. Zaum no koj poj niam yuav rov qab los nrog koj nyob ib txhiab ib txhis, plaub hau dawb cuag cag dos, tsis ncaim koj mus li lawm lauj. Luj Kab thiaj li kom lawv nrhiav tau ib lub tooj liab los, ces Luj Kab thiaj li muab hlawv liab liab muab ntaus ntswj lees tau kiag lub kauj toog npab taub hau nab ntag, coj los rau tus niam tij ntawd cog kiag ntawm caj npab, thiab muab kiag hluav ncaig coj los kom ua kiag khaub lig rau ntawm tus niam tij taub pliag, thiab hais rau lawv hais tias, Lub sij hawm xya hnub no mas yuav tsum tsis pub tus niam tij no mus ze ib tug kwj ha kwj deg qhov twg li, tab txawm hais tias yog ib tug kwj ha qhuav xwb los xij. Tsis li ntawd tej chaw mus nqa dej xwb los txwv tsis pub tus niam tij no mus li, mas lub sij hawm xya hnub no yuav tsum tau caiv tiag tiag na. Ces tus tij laug Thaiv no mas zoo siab tiag tiag lauj. Luj Kab os thiaj li Nrog tus tij laug Thaiv no nyob tau xya hnub xya hmo, Luj Kab thiaj li mus nrhiav tshuaj thiab los ua khawv koob kho tus niam tij ntawd tus nrus. Tau xya hnub xwb ces tus niam tij ntawd txawm pib hais lus tau tsis tsawv lawm lauj. Mas nyob rau hauv nruab yeeb mas tus niam tij no yeej hais lus nrov rig xwb, nws yeej ib ntxwm yog neeg txawj hais lus tab sis los nyob rau saum yaj ceeb no ces twb yog nws tus nrus qaij lawm, tsis muaj leej twg kho tau. Yog li ntawd nws thiaj li tsis txawj hais lus, ua eej aj eej aj xwb. Luj Kab los ntawm nws txoj kev uas nws ib txwm kawm tshuaj kho neeg ntiaj teb, ib txwm ua kws tshuaj los kho lawm leej coob leej ntau tus, los nrog rau nws cov khawv koob thiab ces Luj Kab thiaj li kho tau tus niam tij ntawm no rov qab los hais lus tau zoo li qub lauj. Thaum no tus tij laug mas zoo zoo siab kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias nws tus poj niam ntawm no yog ib tug neeg loj siab ntshua dawb paug zoo nkauj rhib, tab sis nws yog ib tug ntxhais ruam. Tsis tas li ntawd los tseem yog ib tug ntxhais ntsuag thiab ces lawv thiaj li tsis muaj leej twg xav yuav los ua poj niam. Tab sis thaum kawg Luj Kab kho zoo lawm, ces ntuj, neeg ntiaj tog qaum pes mas khib li khib tus tub ntsuag Thaiv ntawm no xwb lauj. Dhau ntawd ces Luj Kab thiaj li txawm tawm ntawm lub zos no los mus lawm thiab. Nws taug dej nqis hav los mus lawm, ua li cas Luj Kab nyuam qhuav los tau peb hnub xwb, Luj Kab los txog rau ntawm ib tug me nyuam kwj ha, ua li cas pom plaub tug txiv neej yawg hnav plaub ce zam mas tsis ntsej tsis muag kawg nkaus li, tuaj kub tuaj kaug Luj Kab yeej tsis tau pom dua li. Tab sis Luj Kab kuj tsis ntshai, Luj Kab kuj nam qees mus ncaj qha rau ntawm lawv vim yog nws txoj kev yuav tau mus hla nyob rau ntawm lawv xub ntiag lawm. Ces lawv thiaj txawm hais rau Luj Kab hais tias, Thov txim me tub, koj puas yog Luj Kab? Ces Luj Kab thiaj tias, Yog kawg. Mas nyob rau ntawm Luj Kab sab tes mas nws muaj peb lub yim, cov yim zoo li yim plaub hau ntag, cov kab teg los ua yim yim li ntawd, nyob rau ntawm nws ob sab tes tag nrho na. Mas qhov ntawm no yeej tsis muaj leej twg paub li, tsuas yog cov neeg uas swm Luj Kab xwb thiaj li paub. Ces lawv txawm hais rau Luj Kab hais tias, Hnov hais tias koj yog ib tug kws tshuaj, kws neeb kws yaig uas tshaj lij txog rau sab kho mob heev, yog li ntawd peb thiaj li xav tuaj tos koj mus koom peb ib tug txiv huab tais tus tub thiab tus nyab rooj plig. Koj yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig, yog ib tug neeg tseem ceeb, thiaj li xav tuaj tos koj mus no. Ces Luj Kab thiaj txawm hais tias, Ub, tej ko ces neeg zej zog lam hais xwb, nej lam hnov xwb os, qhov tseeb tiag ces kuv twb tsis txawj dab tsi. Tab sis Luj Kab txawm yuav yig npaum li twg los yeej tsis tau li ntag, lawv ua zaj ua ntxeev caw kom tau Luj Kab mus xwb. Luj Kab ua tsis tau tes li cas, ces Luj Kab thiaj li nrog lawv mus lauj. Tab sis os, nyob rau zaum no ces Luj Kab mus kiag ntawm lub cev, ces lawv hais rau Luj Kab hais tias, Yuav kom koj nrog peb mus tau mas, peb yuav tsum muab peb li puav pheej cia rau ntawm koj lub cev mas koj thiaj li mus tau. Ces txawm muaj kiag tug ntawd nws daws kiag nws txoj duav siv coj los khuam nkaus rau Luj Kab caj dab, ces lawv txawm kom Luj Kab qi muag, lawv coj Luj Kab mus. Luj Kab qi muag kiag xwb ces nrov vij voog vij voog vij voog tib nyuag pliag, lawv kom rua muag tau lauj. Ua li cas Luj Kab rua muag kiag os, nyob kiag rau hauv yeeb ceeb teb lawm ntag, los txog ntua rau tom ntug zos lawm. Tab sis ua cas Luj Kab lub cev tsis yog lub cev Luj Kab qub lawm lauj. Cov neeg ntawm no twb yog tus tub huab tais zaj liab ntawd cov neeg xwb ntag. Tom thawj hais tias hnub no tus tub huab tais zaj liab ntawd thiab nws tus tij laug, ces nkawd ho ob leeg yuav nyab los thooj txhij lauj. Tab sis tus tub yau tus ces ho raug Luj Kab rov qab muab chua rov qab lawm. Ces nws chim heev, nws los qhia nws txiv, ces nws txiv thiaj li kom lawv tuaj ntes Luj Kab coj los ua nyuj tua rau tus tub hlob rooj plig kom thiaj li zoo tus tub yau siab lauj. Ces thaum los ntawd ces lawv twb txheev khawv koob muab Luj Kab yees ua nyuj lawm. Lawv txoj duav siv ces twb yog txoj hlua uas khi Luj Kab xwb ntag. Ub, thaum no lauj, Luj Kab los txog ntua hauv no ces Luj Kab daws tsis tau lawv cov khawv koob lauj. Luag tej hais tias zoo heev neeg los yeej tseem muaj zoo heev neeg thiab, dhau ntuj lawm los yeej tseem tshuav ntuj thiab. Ces yog li no tiag, kom yus tsis txhob maj cia siab thiab zoo siab rau yam yus txawj yus muaj tag tag, vim rau qhov hais tias lwm tus los yeej txawj thiab tshaj li ib yam yus. Txog txij yus txawj li no lawm ces tsis tau txhais tias lwm tus yuav tsis txawj li no. Thaum no Luj Kab ua tsis tau li cas lauj, Luj Kab ces rais mus ua tib tug txiv phaw nyuj, kub ntev li ntev ho. Luj Kab hais lus ces yog lub suab nqov nrov poog nrov poog lawm xwb lauj. Thaum no Luj Kab ua tsis tau li cas lawm lauj, ces lawv thiaj li muab kiag Luj Kab cab coj mus kaw kiag rau tom ib lub nkuaj nyuj. Mas ib cheeb tsam ze ntawd mas puav leej yog teb cov me nkuaj nyuj xwb ntag. Tus txiv huab tais zaj liab ntawm no nws tus me tub rooj plig mas nws tuaj yeem yuav tua 12 tug nyuj nkaus, mas lawv ntes tau tib co phaw nyuj los 11 tug ntag coj los nyob 11 lub nkuaj sib lawg sib liag ntawd. mas sib ntsia zom zaws. Yaj Sab Luj ntsia kiag mus xwb ces nws yeej paub hais tias tus ntsuj plig uas nyob rau tus nyuj sab hauv yog leej twg, yog tib neeg pob los yog lwm hom tsiaj. Mas tus zaj liab ntawm no nws yeej ntes qav neeg, qav Hmoob, qav Nplog, qav Puab Thawj. Tsis tas li ntawd xwb los nws tseem ntes txog lwm hom tsiaj, xws li hais tias zaj tuaj mus thiab lauj. Lub kab os tsis pom qab ua li cas, lam nyob rau hauv lawv lub nkuaj no, tos kom txwm peb hnub txwm peb tag kis tso, mam li tuaj cab lawv coj mus tua lauj. Thaum no ces Luj Kab tuaj nyob rau lawv teb lawv chaw lawm, ces Luj Kab daws tsis tau lawv cov khawv koob lauj, kom rov qab yees tau los ua neeg. Nyob rau ntawm chav uas kaw Luj Kab ntawd sab tod ces twb yog kaw ib tug zaj ntsuab xwb lauj. Tus zaj ntsuab ntawm no lawv npaj coj los ua plig rau peb hnub tom ntej no thiab xwb ntag. Lawv tus nkauj nyab tshiab no ces twb yog tus zaj ntsuab no tus muam thiab xwb, mas cov zaj liab ntawm no nyaum thiab phem kawg nkaus li. Tuaj yuav tus zaj ntsuab ntawm no tus muam tab sis tseem muab nws tus nus ntes coj los yees ua nyuj yuav npaj tua hu plig rau peb tag kis thiab lauj. Luj Kab os nrog tus kwv tij ntawd sib tham. Tham mus tham los ces Luj Kab thiaj li paub hais tias tus poj niam ntawd ces twb yog tus kwv tij no tus muam xwb ntag. Tus leej npawg ntawm no nws lub npe hu tias Nuj Kob no, mas nws txiv yog ib tug txiv huab tais zaj ntsuab kav nyob rau ib lub nroog thiab, tab sis nws txiv los kuj tsis muaj peev xwm npaum nkaus li tus zaj liab no thiab. Ces lawv lub nroog thiaj li raug cov zaj liab no tuaj caij tsu, ntes nws tus muam coj los rau lawv ua nyab thiab tsis tas li ntawd xwb, tseem ntes tus kwv tij Nuj Kob ntawm no yees ua nyuj tua rau nws tus muam rooj plig thiab lauj. Ces nws mas tu siab thiab quaj tas zog, chim siab thiab npau taws. Nws hais rau Luj Kab hais tias, kwv tij leej npawg, yog hais tias kuv tseem dim tau nram thaj chaw ntawm no thiab, mas kuv yeej yuav tsis txuag tsis tseg cov niag zaj liab no kiag ntag. Kuv yuav muab lawv coj los laws tawv, rho lawv cov leeg coj los mus ua hlua khau, muab lawv tej nplai coj los tsim vaj tsim tsev rau kuv ntag. Tab sis qhov no ces ntshe tsuas yog lwm tiam lawm xwb lauj. Tos lwm tiam tso kuv mam li rov qab los pom kua tsuaj ntsuab. Luj Kab xav xav ces nws thiaj hais tias, leej npawg, es yog li ntawd kuj txhais tau hais tias koj tus muam kuj tsis kam los yuav lawv li. Kuv tus muam ces nws yeej tsis yeem li na. Kuv tus muam nws yeej muaj nws ib tug hluas nraug zoo zoo lawm, tab sis vim yog tsis muaj hau kev xaiv lawm xwb, yog kuv tus muam tsis los yuav tus tub huab tais zaj liab ntawm no, ces peb lub nroog yuav raug tsoo tawg tag, thiab kuv niam kuv txiv yuav tau tuag, ces kuv tus muam thiaj li lam nias siab qees los yuav lawm xwb. Luj Kab thiaj li hais rau tus npawg Nuj Kob ntawd tias, phooj ywg, ua siab los, li cas los wb yeej yuav tsum dim kom tau ntawm thaj chaw no mus xwb ntag. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, peb hnub los txog kiag lawm lauj. Ces tus txiv huab tais no txawm pib ua nws rooj plig lawm ntag. Nws rooj plig ces yuav ua peb hnub peb hmo. Mas tus txiv huab tais zaj liab ntawm no, nws muaj ob tug tub thiab ib tug ntxhais xwb. Nyob li ntawm nws tus ntxhais lawm mas tseem mus kawm txuj ci puag qaum ntuj teb twb los tsis tau txog. Ces thawj thawj hnub os, lawv los cab kiag plaub tug phawj nyuj mus lauj. Thaum cab kiag mus lawm ces lawv yeej quaj qw ntsia ntsoov tuaj mus rau cov tseem nyob hauv nkuaj hais tias kom pab, tab sis Luj Kab lawv ces tsuas ua tau qhov ntsia ntsia xwb, pab tsis tau thiab ua tsis tau li cas li lauj. Cab kiag plaub tug mus txog ntua tom tswg xwb coj mus cov kiag rau ntawm tswg, lawj roob taum lawj roob taum rau ntog zom zaws. Ub, Luj Kab lawv ntsia tsis taus li lauj. Hnub ntawd ces lawv noj lawv haus os, ib hnub ib hmo los zem xauv npo ntag. Hnub tom qab kiag xwb lauj, ces lawv rov qab los ntes kiag plaub tug heev nyuj mus lawm thiab ntag. Plaub tug heev nyuj no los yeej quaj ntsia ntsoov Luj Kab lawv cov tseem nyob ua kua muag si lawm xwb. Txheem txheem txheem, yeej tsis kam mus li los lawv chua ces rub zog caj dab mus xwb. Mas cov nyuj no lawv yeej tsis chaws ntswg li. Cov tub rog muaj muaj zog ces lawv cia li muab hlua nplawg khi nkaus ces chua mus xwb ntag. Coj mus zoj kiag rau ntawm tswg ces roob taus tug roob taus tug, ntog pawg lug ces lawv muab lua tsuag tsuag tawv xwb lauj. Luj Kab lawv ces ntsia tsis taus li. Cov tub rog mas noj nqaij luag ntxhi los zem saud npo, luag hij hij haj haj xwb ntag. Vim li cas tib pliag Luj Kab ntsia kiag xwb, txawm los kiag ob tug txiv neej, yog ob tug hnub i uas Luj Kab tuaj coj tus niam tij ntawm ob tug no ntag lauj. Ib tug ces twb yog tub huab tais zaj liab ntag, ho nyob li ntawd ib tug ces twb yog nws tus mej zeej uas nrog nraim nws xwb ntag. Nkawd yeej paub Luj Kab zoo ces nkawd ncaj nraim los rau ntawm Luj Kab xwb ntag. Nqa kiag thooj nqaij coj los cev kiag rau Luj Kab tias, Noj mas, noj thooj nqaij no tuav koj txoj sia. Ua zaum kawg nyab tsam tag kis yuav muab koj coj los tua lawm ces koj yuav tsis tau noj nqaij ntxiv lawm. Nkawd ob leeg sib ntsia thiab luag luag tuaj mus rau Luj Kab. Ces tus tub huab tais ntawd thiaj txawm rov qab hais ntxiv tias, koj tshaj lij kawg puas yog? Tshaj lij diam. Koj kuj peem kom dhau ntawm lub nkuaj no mus, tshaj lij npaum ko kuj rov qab yees kom tau rov qab los ua koj lub cev qub. Ces nkawd ob leeg luag luag, ces nkawd txawm rov qab lawm. Mas nyob li lawv cov zaub uas lawv coj tuaj pub rau Luj Kab lawv cov nyuj lawv noj ntawm no mas, lawv yeej noj txhua leej txhua tus li, tsis hais cov zaub los yog cov dej. Tab sis nyob li ntawm Luj Kab ces nws yeej tsis noj ib nplooj zaub los yog yuav haus ib pas dej li. Vim yog hais tias lub sij hawm thaum nws mus kawm txoj khawv koob ntawm nws tus xib fwb, mas nws twb siv sij hawm peb lub xyoo los tsis noj ib qho zaub ib qho mov, los nws twb nyob tau, tsis haus teeg dej los nws twb tsis tuag. Ces yoo peb hnub no xwb tsis yog teeb meem rau Luj Kab. Tab sis lawv thaum noj cov zaub no tag, haus cov dej no txhua, ces ua rau lawv lub zog ntaug tag tsis muaj zog li lawm. Tab txawm hais tias yog kiag tus tub huab tais zaj ntsuab ntawm no los nws lub zog yeej ntaug tag, ua rau nws siv tsis tau nws cov khawv koob li lawm. Txwm nkaus rau hnub thib peb lawm lauj. Hnub no ces yog hnub uas Yaj Sab Luj lawv zeeg lawm ntag, uas yuav muab Yaj Sab Luj lawv coj los mus tua. Lawv los cab kiag Yaj Sab Luj lawv plaub leeg tawm coj mus khi rau ntawm tswg. Thaum lawv los cab peb tug tod ces peb tug tod maj chua chua mus khi nkaus rau ntawm tswg tag nrho. Tab sis thaum lawv los khi thiab cab Luj Kab lauj, lawv nplawg hlua khi nkaus tau Luj Kab, rub Luj Kab mus ntag. Tab sis Luj Kab ces txheem rees xwb lauj. Lawv rub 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 cov tub rog los ob peb leeg rub ua nws hlua tu nrho xwb ntag. Luj Kab yeej tsis tawm hauv lub nkuaj los li. Ub, tsis tau, mus muab kiag hlua maj hlua ntuag coj los khi nkaus rau Luj Kab. Cov tub rog ob peb leeg los rub Luj Kab thiab ntag, los Luj Kab fiav sim taub hau xwb ces tub rog ntog zom zaws. Tub rog los coob zog rub ces ua nws hlua tu nrho thiab xwb. Ub, hlua maj hlua ntuag los tsis khov li thiab lauj. Mus muab kiag hlua hlau los seb. Mus nqa kiag tau cov hlua hlau los nplawg khi nkaus rau Luj Kab caj dab thiab ntag, rub Luj Kab thiab. Tab sis Luj Kab ces nws yog ib tug neeg muaj txuj khawv koob loj li loj lauj, txheem rees xwb ntag yeej tsis tawm li. Rub tib pliag ntshis xwb ces hlua tooj hlua hlau tu tag nrho lawm lauj, rub nrov nrhawj, ua nws cov tub rog ntawd mas ntog nrov pig poog thiab xwb ntag. Thaum no tsis tau lawm lauj, hlua tooj hlua hlau los khi tsis laib thiab, ces cab tsis tau tus phaw nyuj no tawm los ces cov nyob rau pem tswg lawv yeej tsis tau tua li thiab lauj. Txiv huab tais, thaum nws paub tias tus phaw nyuj no cab tsis tau tawm los li ntag, ces lawv thiaj tias kom mus nqa hlua nyiaj hlua kub tuaj khi seb. Nqa kiag tau hlua nyiaj hlua kub tuaj, nplawg khi nkaus rau Luj Kab caj dab thiab, lawv rub thiab chua lauj. Yij rub yij chua li ntag. Ub, txiv huab tais los rub kiag los, rub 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 ib pliag ces txoj hlua nyiaj hlua kub ntawd tu kiag lawm thiab lauj. Ub, thaum no nyuaj lauj, hlua maj hlua ntuag los rub tsis tau tu tag, hlua tooj hlua hlau los rub tsis tau tu tag li lawm. Muab kiag hlua nyiaj hlua kub los rub los yeej tsis tau li. Ua li cas tam sim ntawd xwb, hnov tswb nrov ziag los txog ntua ntawd, saib kiag ua cas ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj ntxiag, plaub hau dub nciab ntxhee yees puag nram nraub qaum, hnav ib ce khaub ncaws dawb paug. Nyob rau ntawm taub pliag muab cov plaub hau pav los ua ib qho nkhaus rau ntawd zoo li lub kaus mom zoo nkauj tiag tiag li lauj, di ncauj liab plaim. Thaum lawv pom dheev xwb ces cov tub rog sawv daws twb pe zom zaws hawm, thov hawm ntxhais huab tais lauj. Ub, qhov tseeb tiag tus ntxhais huab tais no nyuam qhuav los saum qaum ntuj los txog ntua xwb. Ces txiv huab tais zaj liab thiaj tias, Ub, me ntxhais na, tus nyuj no mas heev tiag tiag li. Peb muab peb cov hlua hauv yeeb ceeb teb no khi rub tag lawm yeej tsis los li, hlua muaj peev xwm tu tag li. Tshuav koj tus me ntxhais uas mus kawm saum qaum ntuj los seb koj yuav hais li cas lawm xwb tiag. Ces tus ntxhais huab tais no thiaj los plhws zog Luj Kab taub pliag thiab hais tias, Ub, txiv, tsis nyuaj, cov hlua no khi tsis tau tus nyuj no, cov hlua no na. Nej mus rau saum yaj ceeb, nej mus tu hmab kav theej los na, mus tu hmab kav theej los mas hlua kav theej thiaj li khi tau na. Lawv thiaj li ncaj nraim rau saum yaj ceeb rov qab mus tu kiag tau ib co hlua kav theej los ntag coj los sib ntswg kiag tau ib txog. Ces tus ntxhais huab tais no thiaj li teb nplawg hlua khi nkaus tau tus nyuj no ntag. Ces cov tub rog sawv daws lawv rub npaum li twg los yeej tus nyuj no yeej tsis los li ntag. Rub ces Luj Kab fiav taub hau xwb ces cov tub rog ntawd ntog tag li. Txiv huab tais los rub los yeej tsis tau li. Thaum no lauj, Luj Kab kawg tswv yim lawm thiab. Vim rau qhov tias lub sij hawm uas Luj Kab kawm khawv koob mas Luj Kab tus xib fwb yeej qhia txog cov khawv koob uas txiav hlua tooj hlua hlau, hlua maj hlua ntuag, hlua nyiaj hlua kub, hlua ntaub hlua xov txhib vog rau Luj Kab tag nrho. Tab sis nws ho tsis tau qhia txog qhov khawv koob uas yuav los txiav cov hmab kav theej no lauj. Cov tag los mas Luj Kab nto kiag qaub ncaug so kiag xwb ces tu nrov nrhawj tam sim ntawd lawm xwb ntag. Tab sis txoj hmab kav theej no ces tib txog ib nyuag loj zog rawg me ntsis xwb ntag. Luj Kab yuav nyiam Nriaj npaum li cas los yeej tsis tu li lauj. Tab sis thaum no tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav cab rau Luj Kab tawm hauv lub nkuaj los li. Ces tus ntxhais huab tais zaj liab ntawm no thiaj li los tuav loo qab hlua, teb nriag ntag, peb nriag xwb ces ua rau Luj Kab tawm plaws hauv lub nkuaj los lauj. Tus ntxhais huab tais no thiaj li muab Luj Kab cab loo coj los pav kiag rau pem tswg ntag. Ub, lawv sawv daws mas npuaj teg zom zaws, zoo siab rau tus ntxhais huab tais no xwb lauj. Tus ntxhais huab tais no yog ib tug neeg muaj txuj tiag tiag li. Mas nyob li plig hnub ntawm no mas yog hnub uas tshwj xeeb tshaj plaws li. Yog hnub uas nws tus me ntxhais yuav los saum qaum ntuj los thiab tsis tas li ntawd, yog hnub kawg kiag ntawm rooj plig lawm, mas tus txiv huab tais zaj liab no mus caw txiv huab tais zaj txhua leej txhua tus. Cov txiv huab tais tseem ceeb nyob rau sab yeeb ceeb teb no tuaj txhij vog ntag. Thaum no muab Luj Kab coj los khi kiag rau ntawm tus tswg, Luj Kab tej nriag xwb ua rau tswg rho hlo thiab ntag. Tus ntxhais thiaj li luag luag thiab hais tias, Ub, nej txhos tus tswg zoo li no xwb mas yuav tua tsis tau tus nyuj no. Tus nyuj no ces heev lauj. Nej saib mas nej tej zaub tej mov nws twb tsis noj li ne. Nyob tau peb hnub peb hmo no tsis noj ib nploog zaub ces haus ib tee dej. Nyob tau no ces heev lauj, kuv twb ua tsis tau li no ho. Tus ntxhais huab tais zaj liab ntawd thiaj li nqa kiag tau ob tug nce nyiaj nce kub tuaj teb npug, txhos ua kiag sib qiab rau ntawd ua kiag tus tswg nyuj ntag, txheev khawv koob tsuag tsuag rau tag nrho, muab kiag Luj Kab txoj hlua coj los co kiag rau. Thaum no ces Luj Kab ywj nriag lawm lauj, nriaj npaum li twg los tsis rho li lawm ntag. Ub, thaum no ces pib ua rau Luj Kab txhawj lawm thiab lauj. Ua cov hlua tu tag, tus zos no hlua tsis tu lawm. Rho, diaj mus diaj los ua rau tswg rho los tam sim no tus ntxhais huab tais ntawm no txuj loj dhau lawm thiab Luj Kab nriaj tsis rho li lawm thiab xyov yuav ua li cas li lauj. Tab sis txawm li ntawd los Luj Kab yeej tsis tau tag tswv yim thiab ntag. Ces tam sim ntawd tus tub rog ntaus nyuj thiaj li lam los rau ntawm Luj Kab ntag. Yuav los ntaus tus nyuj hav heev no ua ntej tso mam li ntaus peb tug sab tod. Tus tub rog los ntaus nyuj ntawd teb tsab kiag rab taus tuaj mus rau Luj Kab, teb ntaus tuaj mus rau ntawm Luj Kab taub pliag ntag, tab sis Luj Kab teb dig kub ua nws rab taus ntawd npleem plho rov qab los raug kiag tus tub rog ntawd sab roob qhib ua nws, nws zaum ntua pos nkaus ntsaj qawv tam sim ntawd xwb. Zam zog tus tshiab los thiab ntag, los ntaus dhau peb tug los zoo li qub tag nrho xwb lauj. Thaum no tus ntxhais huab tais thiaj tias, Ob, ntshe nej ntaus tsis tau tus nyuj ntawm ko ne, kawg kuv. Tus ntxhais huab tais thiaj li lam log los khaws nkaus rab rauj uas tus ko ntev ntev thiab ua txhawm rau qhov coj los ntaus nyuj xwb ntag. Tuav nkaus rab rauj ntawd qoj mus qoj los, ntsia ntsoov tuaj mus rau Luj Kab. Tab sis Luj Kab ces yeej nyob tib tug tsis nti ntsia ntsoov tuaj mus rau tus ntxhais huab tais no tej xwb ntag. Ces noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es txhob hnov qab like thiab subscribe pub rau kuv uas yog tus piav, txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais mloog ntu uas yuav los tom ntej sai sai ntawm no. Ua tsaug ntau.